Patumi aruni phai engkora ECR ni lakha engkora hini Sarupothar MSC constituency along United Democratic Front of Sarupothar mate thihek pen UDFS pen non nankeleji Karbenglong Autonomous Council MSC kilik ahut Semion Rongphar pen kachepate dunji afan pura nomination alo jokpontanglo Lason si Patumi Sarupothar arat do aratum thurpak pen UDFS long lip Semion Rongphar long lip pu hang taram pen almu chejeng padoponlo Lason si Patumi Sarupothar arat do aratum aning arong klang chenam Lapen Semion Rongphar highway jipu ning arong CPC Patumi nomination alo jok tang det pen kangthum karni asai sitami dengponlo Patumi United Democratic Front of Sarupothar pen non nankeleji Karbenglong Autonomous Council MSC kiligalong kachepate dunji abang phumate Semion Rongphar ahin pen nomination alo jok tang det api Sarupothar arat thurpak pen kangthum karni asai dengponaho radatum kaningje ponkela pohenlo Karbenglong along ri long engkoi rat thok MSC constituency do bonta Sarupothar ke kibinaya constituency lo bonta UDFS pen kachetoi dun Semion Rongphar nomination alo kejok dun chot arni lapuan Sarupothar arat kangthum karni ji afan pura thurpak lake Semion Rongphar phara ningka che thepar pika joinesi Sarupothar arat thurpak lopusi ningjepon Lapen non nankeleji Karbenglong Autonomous Council bangphu kiligalong ke Semion Rongphar si Sarupothar MSC constituency pen ke highway popusi ningarong chipipon Lapen non e pongjong si United Democratic Front of Society mate Semion Rongphar jong si chepahai he plotangte Sarupothar araratum ke e prang ke ingsuar hang kacheba pon loputa cherok tok Sarupothar araratum ahin pen ningjepon Lapen Sarupothar araraphan kaiketa kilu pusi penang an mate akapreka constituency atum kaiketa nang chethanlo piporsi kiluma pulotangte kethek thenai aning kelang nonai abang phua phan pahai ponvera potlo lasi nang chethan dun longlok loputa klardak pen hadak araratum ningjepot Lasi Sarupothar aratta kilu ka cekrong ingtungte lapen kethek thepuke charjujelo pusi pinengke Sarupothar arat doan awe anamuluk cetong si Sarupothar aratta lulelo pu hang tarampanlo lapen non jongsi UDFS mate Semion Rongphar jongsi ke hailote Sarupothar arat akeri mate ning isi ke do thek lopuke daksi klangdak poputa Sarupothar araratum pen ningjepot Sarupothar mate tihek pen UDFS pen pini militum adak Sarupothar farman ada farman militum pini dak nomination nang jokang lo pen pini na bangso nomination nang ke joglo ni nang ondul Sarupothar arada tu kita cenglok service put man same Besok yang tu orang tu suri yang menjadi tahu menjadi militan. Akhirnya cuma yang kita nak buat jadi dasarnya nak tu orang ke koi pen ini Sarupothar arat panjang parti kalau pen ini Sarupothar aparman kemudian jina porahut kar japit kerja pansi dari kemudian kecil kono na pen. Kar Benglong lo, dengan adin ke development dulu tema. Tapi tadi Sarupothar long man ke development yang lo aja. Jadi inti dak local MSC lo ba lang khairu bisa diam ang pada militum lo dak board chairman kadom terang kilo ang pada BDC chairman dak keso singaratum gitu claim bangke buan madak development akam rada farman claim nya kama claim berat mana polisi itu dia kam so United Democratic Front ben makke ajab nang kapola pen rada fan itu pachini lo pachin thurji to war Sarupothar long pachin thurji to war ke United Democratic Front of Sarupothar lo lapen Bang Suri please say amunit tum arada tum ni pan vote ki bensin pan pahat kaya nali men chita lagi ma nali men student tu nali kona pe sige bang lo nali vaisong peling pele Sarupothar musti pen lobo acha nali ini nagi join sin nagi dun mama te nali akha Semion Rongphar pan ning chite par pe ga join sin nagi dun lo nali Semion Rongphar pan ning chite par pe do ki ni la tang nali non tu MSC election ke nali koma phala vote piji ke Nandu MSC election ba ingela langli sta Semion Rongphar masini acha nangli ke kona pe sige bang lo kuso constituency bang lo nangli ke vaisong puling Sarupothar bo nangli akha Semion Rongphar phansi nangli ninge chite binong lo ma kalang bang lo ke ba kona constituency bang lo nangli ke bang ke
Sarajan menali Soropathar homestay mo nila ma. Oh, galang lo. Acha nali enela punang joy don mamate nali Simeon na kaya Simeon rong parpan ningi chite parpi ka jani sinali pina. Kalang ma ante nali non kinihot kinali kaya Simeon rong parpan sinali vut pi ko ma. Oh, ti. Sinyong pa. Kalang ma. Acha Karbenglong Japralang Sopen Agustin Rongphar report Bisanath Karbilai.